Kalum lu kasing phay khan chuina tachat tuang khou zauc pui the kumna salou e. Nang now nang kai khou kathay gaymei luairin luai tei kum puni. Khatni nang na mpouh nunc nang kuak paeng daeng khou laengki bun pang kum bam puni. Ringhpouc lat piupuimei khou mi kumna suaihiamlou puni. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Kalum lu kasing phay khat chuina tachat tuang kathumh le padeih khou tei kumna hylou the. Kum thena latpiumei kaikhunc kaganv ni, kakaipui ni, khat le khat latpiu lana chwn chamh lung chamhna lungc bammei kaikhunc the. Kumna aniu ruina kanei lam khou tei gayna sa mak sini, leader nunc guay ni thayna bammei tuang the. Kumna tau hei ramlam guayna khou aniu tuang clerk kanei accountant rui ni thay ranvna bammei tuang the, kanei taanv taanv kariuna bammei tuang the, hei kapu ti hei. Kum thena kanei hei faithful swmei, lwmnuhmei gaanv, lwmnuhmei now sw tipui zaeng khou rui kummei kanac gaymei kathay, luairin thay twna kum sana Ravguangc lat khou kathay tei gayna thay patmei tei mi tuang kaikhunc khou kumna patpui tuang ni the. Aniu ruina huayneina bammei, arammei church ruina tamna bammei tei sa mi tuang kaikhunc khou guang tangclou the twmei hei neihlamei thuanc kumei tei ndauhpui tuang the. Kumna mi tuang taanv phangmei twmei hei daic liangmei di the. Aniu panty khou aram Emmanuel Baptist Church khou guang sw ganvdaih nunc Bible class loumei ganv khou nangniw khang tabui kumhmei tingmik khou tei neihla liangmei tingmik cho, gay liangmei tingmik cho, nangniw ruina makumhmei tabui kumhmei tingmik tei cho na kum sa tiki, gaanvsaekc ruina ai taanv phangmei tingmik tei neihla liang khe, government service phangmei tingmik tei neihla liang khe, akhang khou amuh ta zanlangmei tuang tingmik the twna. Kumna ganvdaih khat ruina kum sa the. Ganvdaih khat ruina ai nzaengclou chauluai rap tw nungc tei neihla liangmei tingmik the na kumna sa pu ding e. Kum thena aniu hei mi tuang bangc kandih khou hei ni neihla, tingkauh thangc ni neihla tw khang the si aniu Christianmei nunc thu ni. Christianmei thu reality di the. Tingkauh tei ni kachangc kalingmei tuang ni the. Aniu neihla zaeng gaymei tuang dam tiilou puni. Mi tuang bangc kandih hei ni kachangc kalingmei tuang kandih, neihla zaeng gaymei tuang dam tei aniu lou khang the. Hindumei nunc thu maya twna sa na aniu mi tuang bangc kandih khou lungmei tei thu kathiak a de, tingkauh thangc de reality thu twna kum sa tuang kaniw thu. Khou lungc bammei thu kamaengc a tuang de, kachangc ram mak ge na kaniw thu teaching sw na Hinduism hei. Hinduism hei aniu ni Bible College Goda khou rui ncham gay tuang na by heart swna pass sw pat tuang he, Hinduism tuang latrik ncham a. Hindumei tuang khou, mi tuang bangc kandih khou thu ryanra ram ni ni the. Sa nang ryanralou e the thu, mathangmei ganv khou tei guangc swna puanc puni the. Nang rui mi khou sina talou e the thu, nang khouringh swna puanc puni the twna kaniw khou teaching sw na. Hei tei ram mak khe aniu Christian nunc guay thu. Mi tuang bangc kandih khou ni neihla zaeng gayna aniu khou lung khang. Tingkauh kandih thangc tei ni aniu thu neihla zaeng gayna lung khang the. Christianity hei gay liangmei kiu hei ra di na. Zaeng khou rui sei thu, aniu ni kala tei aniu tuang deacon khat rui sa kamei kumna neihla liangmei tuang ganv kiu alu namdualiu ruina professor mphang khe twmei chumei hei suang neihlamei baanhmei mak ding khan si. Church leader nunc guay ni neihla bam tuang the, neihla liangmei tingmik the. Ana anunc nchumhmei khou lungc bam e twmei cham chuna neihlamei suang baihmei neihlamei mak ge. Khou hei ganvdaih swmei John rui ni kumna sa tuang khe. Kathumhmei John padeih khou tei, Kumna salou the. Neihlamei twmei mi tuang bangc kandih khou baihmei maek ba de. Aniu nac nunc ruina success swmei, aniu nac nunc ruina latpiuloumei, zauckauhmei laatowmei, suaihiam ling khou tei lungctowmei hei neihla liangmei de na. Kum pi zaeng khou ruina sa e, mi tuang kaikhunc khou ruina gay liangmei tuang example, daic liangmei tuang example tei arammei church sw ni lungclialou ding the twmei, kaikhunhmei ta ni, kapui kanei kapu ta ni thuanc ku the, alu namdualiu ta ni thuanc ku the. Ravguangc hymdaihmei sw kan ni tho. Ravguangc ramzian twna kalum lu kasing phay khatna kathumh tuang khou kumna hylou e. Mi hei ni ai duina khapou kailou ni e. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaengc, he alung kapwm, kazanc thanmei ta thuanc o. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaengc, kazauzian ta amuh riu. Kamei rui apaap guay kuaklou e, aswnu guay tigaylou e, kamei rui ata tarou khou rui gulou e. Nzianmei khatni zauzian khou kamei rui ata nzianlou e, khatni suaihiamlou e, twna salou the. Kumlana mi verse panguh le charuk khatni pou kailou dat kham ni e. Hei lu namdualiu kaikhunc khang cho rammei Bible bam e twna meic khang laalou e. Ai chabuan sw tan tan bam khang, moukauh kum tanc khang, kamei rui akhang gaymei rana tiilou e. Ringhpouc rui rayriu khaengmei nunc khang latzan swlou e, kaniw khou kaniw tuang damv nchumhna tiilou e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Kumna sa hei, Ravguangc ramzian tei mi tuang kaikhunc khou lialou chang ning the. Ravguangc ruina katuang charynmei ramgay karamzian tei mi tuang kaikhunc khou lialou the. Kaikhunc azuh naina bam e rammei tuang cha sa, mi tuang kaikhunc pang khou tei nthuk liangmei gay liangmei tuang tei Ravguangc ruina mi tuang kaikhunc khou ni lialou ding the. Mi gaymei khang ni lungc lialou ding the. Daic liangmei tuang example ding the. Aniu mathiuna lay kaluailou nuhmei, lay nzaylou nuhmei kaikhunc ding the twmei tei kumna laalou the. Kumna zaeng khou ruina sa e, guanglou bam gaymei guay ni, aniu ni huayney khou, kumna mi tuang kaikhunc khou suaihiamloumei kumna akaikhunc khou ni suaihiamlou o twmei aniu ni huayney khang ni kage na ding khe. Kumna mi tuang kaikhunc khou prayer items azuh salou kanmei khang tei ni aniu huayney chuyna huayneylou kho. Kumna mi tuang kaikhunc ruina gaymei tuang example lungclianloumei hei, arammei church sw ni kaikhunc kathuic khou guang tangc kandiu khang tei ni huayney khou. Kumna aniu huayneylou rap e thei suaimei nga guang tangc rap puni di the twmei ni, meic lungning tuang, meic tuang ravsuai ra di the. Aniu kin khou guang tangc mak bam khwan ni nuh the. Aniu tuang ravsuai hei thowkumhmei tho. Kum zat ki kanac zauc khou tei tang mak sini kataw zauc khou suaimei nga guang puni se. Sai nang huayney liauna bam e thei thu, meic taw zauc khou kini laatow mak, meic tak zauc khou kini laatow ni tuang de. Ki nang rui huayneylou kan e thei thu suaimei nga hei tuang thay tei thu laatow puni de na. Mi hei Ravguangc rui deilou tuang ni the ni, arammei church tei hei Ravguangc rui na nzian chang a, nangniw kamei sw nuh mak khe, kapy sw ni the. You will be the head, na kum sa na. Nang rui kapy sw puni de, officer sw taw khou. Ntumei ta ni, nganvmei ta ni, nchamc rap rama, arammei thu sw ni the. Ntumei ni kasuan mak ge, nganvmei ni kasuan mak ge. Gaymei rana rui di the. Officer akhat akhat makuat pat khang sw ni the. Hei na ramh mak nga, sana bammei tei the, ngammei thei thu, aniu missionary ni makuat pat khang the. Hei tei makuat pat ngam mak sini, missionary officer twmei hei, sa e makuat bammei tei ni missionary di ta. Aniu thay mak bam khwan the, ya. Kum zat ki, nang officer khat sw e thei thu, suaimei nga office, missionary khat thu makuat ngam ding khe se. Kum tina missionary officer twna sa bammei ta. Officer thu sw ding hei ki missionary mei tuang sini. Ling gay tho, khouringh khou ro, enrui tho, kumna nangniw lungcchuina lungc ning the nang tuang phaling phalu, khouringh khou ro, ru khou guang tuna lungc khou twna Ravguangc rui thu suaihiamlou ding na. Hei tuang taanv hei daic liangmei, gay liangmei, kamei rui na ni, tau hei, thingbang ling a bammei tei, aramei khou ni neih khat ram se neih khatna, kamei padatna ni nchamlou bam pung the na ning e. Mi daic liangmei, gay liangmei tuang post the twna laalou the.